Agaseke k'amakuru mu karere ngapfunduriye muri Uganda. Igipolisi mu karere kambarara cyatangaje ko cyateye muri yombi abapolisi bane bagaragaye mu mashusho yakwiriye imihanda yose ku mbuga nkoranyambaga bakurubana umukecuru w'imyaka 65 mu cyo nubwo bajyaga kumuta muri yombi. Polisi mwaka karere yatangaje ko byakozwe n'abo bakozi bayo bihabanye n'amahame agenga umwuga w'igipolisi muri Uganda. Amakuru avuga ko umukecuru bakubetanaga mu byondo yari yanze ko bamuvana mu isambu ye ku ngufu kuko yimye abantu benshi bayishakaga ngo bayigure. Umunyamabanga wa leta ushinzwe ihame ry'uburinganire muri Uganda Baramu Barugahara yavuze ko byakozwe n'abapolisi ari ukugambanira imitegekere myiza y'igihugu no kugitesha agaciro. Uyu mutegetsi yavuze ko abapolisi bakubaganiye imitegekere ishimwe ya perezida Museveni, asaba ko inzego z'umutekano zibahana zihanukiye kuko umukecuru ari umuntu ukwiye kubahwa mu gihugu. Ikinyamakuru Chimp Report cyenswe amashusho y'abaje abantu batari bake muri Mbarara basaba ko habaho impinduka muri polisi ya Uganda. Impirimbanyi z'uburenganzira bwa muntu zagaragaje ko byakozwe n'abapolisi bane bakurubana mu byondo umukecuru utabarwanya, byerekana ko urwego rukoresha imbaraga zitari ngombwa z'umurengera. Nubwo abapolisi ubu bafunzwe, ari abaturage basabye ko hakorwa iperereza ryimbitse muri uru rwego ku buryo isanganya nk'iri ritazasubira ukundi. Ubwo abapolisi bakurubanaga uyu mukecuru w'imyaka 65 mu mashusho humvikana umukobwa wabaza abapolisi niba ari ko bakwiye gufata umuntu w'umubyeyi wahekeye igihugu kandi ikibazo cy'ubwo butaka kimaze imyaka irenga 15 mu nkiko. One is being taken to police like this. Like this. This is how you take my mother. Mama Wegwanga. This is how you take my mother. This is how you take my mother, Uganda police, or your Afande Betunga. That is Afande Betunga. This is how they have taken my mother. It is okay. This is how you've taken my mother, and in a car which is unmarked. This is how they've taken my mother. Polisi ya Uganda ikirwa ku rutonde rw'inzego za leta zihonyora uburenganzira bwa muntu kurusha izindi muri iki gihugu. Ku mbuga nkoranyambaga abaturage ba Uganda basabye ko abapolisi bakurubanye umukecuru mu byondo birukanwa mu kazi nta yandi magoragoza abayeho kuko ibyo bakoze nta handi wabisanga ku isi uretse muri Uganda. Nararanganije amaso ubunyamakuru byandikirwa muri Kenya, abanyamakuru bakiza amakaramu ku mpapuro barandika. Banditswe umunyamabanga uhora muri Minisiteri y'Umutekano w'imbere mu gihugu yatangaje ko leta ya Kenya isaba imbabazi abaturage ku myitwarire mibi yaranze abapolisi babangamiye abiganjemo abagore bigaragambyaga bamagana ubwicanyi bukorerwa abagore mu gihugu. Ku itariki ya 10 bakabamishamo ibyuka biryana mu maso. Aba bagore bavugaga icyo gihe ko bashaka gutanga ubutumwa mu minsi 16 hariwe kurwanya ihohoterwa rikorerwa mu ngo, bagashimangira ko bicwa cyane mu gihugu cya Kenya ari abagore. Iyi myigaragambyo mu mahoro ntiyabaye mu bwisanzure kuko abapolisi babahutse babamisha ibyuka biryana mu maso barabatatanya. Icyagaragaye nk'icyasha cyavuba ahangaha mu mikorere ya polisi ya Kenya. Ikinyamakuru The Star cyanditswe umunyamabanga muri iyo minisiteri yavuze ko leta isaba imbabazi, avuga ko nta mpamvu yumvikana yari ihari yo gutera ibyuka abagore bigaragambya mu mahoro cyangwa se kubuza abantu badafite intwaro kwigaragambya. Abayobozi ba polisi muri Kenya banenzwe n'abatari bake ku mbuga nkoranyambaga bavuga ko ibyabaye ari agahomamunwa. Bivuga ko polisi yaba yaraketse ko abagore bishimiye urugendo rw'amahoro nyamara bashaka guhagarika ubuzima bw'igihugu nk'uko urubyiruko rw'abajenizedi rwabikoze bakababukamo. Si ibi birengwa leta ya Kenya muri iki gihe gusa kuko umunyapolitiki utavuga rumwe na leta Kalonzo Musyoka yanenze imbwirwaruhame ya perezida William Ruto yavuze ku munsi w'ubwigenge. Yavuze ko harimo ubusa no kuvuga ibintu bitabayeho mu gihugu. Ku rubuga X, bwana Musyoka wabaye visi perezida wa Kenya yavuze ko perezida Ruto yakoresheje amahirwe y'umunsi w'ubwigenge abigira umwanya wo kwivuga no kwibekera ibyo yagezeho, kandi Rwanda rwarashaka kumva perezida avuga icyerekezo cy'igihugu. Kuri Musyoka ngo Ruto yagambaniye impirimbanyi z'ubwigenge bwa Kenya kuko ngo ibyo bapfiriye byose yabitejeje agaciro, ashaka kwigira intwari y'ubwigenge ku ngufu, abwira abantu ibikorwa bidahari n'ibidashoboka. Kalonzo Musyoka ashinja perezida Ruto kuyobya abanyakenya agamije kwigaragaza nk'igitangaza kuko ijambo rye nta kintu cy'ukuri na kimwe cyari kirimo. Bwana Musyoka ushaka ubutegetsi muri 2027 yavuze ko kuvuga ko Ruto yateje imbere ubukungu ari ugutera inkota mu gisebe cy'abanyakenya, ndetse ubu ngo abashaka kurya kuko ibiribwa byabuze mu gihugu birirwa bakomera amashyi y'umutegetsi bagamije amaramuko, kandi mu by'ukuri ibyo bamukeza bidahari. Ninyebeje muri Kongo Kinshasa abanyamakuru bicaye imbere ya mudasobwa barandika. Banditswe ingabo za Loni ziri mu butumwa bw'amahoro muri Kongo Kinshasa MONUSCO zateye utwatsi raporo y'umuryango Amnesty International izishinja uruhare mu rupfu rw'abantu 100 mu myigaragambyo mu mujyi wa Goma mu mwaka ushize. Zavuze ko ari ibinyoma byambaye ubusa bwo kwiza ingabo zakoze akazi kinyamwuga. Amnesty yasabaga urukiko mpuzamahanga mpanabyaha gukora iperereza kuri ubwo butumwa bwa Loni bumaze imyaka irenga 20 muri Kongo Kinshasa. Ku rundi ruhande ariko perezida w'ishyaka Leadership Governance pour le Développement riri mu ntara y'Urukivu bwana Bruno Mwitowere yabwiye ikinyamakuru Media Congo ko perezida Tshisekedi yabeshya abadepite ku kibazo cy'umutekano mu gihugu kuko ingabo za SADC yashimagije nta na santimetero imwe y'ubutaka bwa Kongo
zigeze zivana mu maboko y'inyeshyamba kimwe n'ingabo za leta FARDC. Ashimangira ko M23 gifite ahantu hose yafashe kuva yatangira kurwana muri Nord Kivu. Uyu mugabo yibukije perezida wa Kongo ko igihugu cyasabye agahenge ndetse anamubwira ko gutangaza biriya ari ukugambanira ingabo z'igihugu ziri gukora ibishoboka byose kugira ngo zirebe ko zanabambura urutambwe rumwe. Agaseke k'amakuru mu karere ngapfundikirire muri Tanzania. Abanyamakuru bakozeje ba muri no barandika banditswe umuyobozi ushinzwe imari n'ubutegetsi mu muryango w'ubumwe bw'Uburayi muri Tanzania, Madame Karina Zieroska, yavuze ko ibihugu bya EAC bikwiye kwigira ku muryango utegamiye kuri leta yo mu bihugu by'ubumwe bw'Uburayi bikiga uko abantu bishyira hamwe bitanga inyungu. Aganira n'ikinyamakuru The Citizen yavuze ko kwishyira hamwe ubundi byakabaye amahirwe ku bihugu n'abaturage, ariko usanga muri EAC uretse no kuba amahirwe y'akazi ataboneka n'urujya n'uruza rw'abaturage n'ibicuruzwa byaranze gukunda. Mu karere ka EAC ibihugu by'u Rwanda, Kenya na Uganda byashyizeho indangamuntu imwe, ariko Tanzania y'umwitozo yarawanze. Amakuru anavuga ko muri kano karere bigoye gukorera akazi muri Tanzania kuko ari igihugu kizana amananiza ku banyamahanga bakomoka muri ibyo bihugu bituranye, hari n'ihagendewe ku misoro bakwa. Uyu muyobozi w'ubumwe bw'Uburayi yavuze ko atakwivanga mu cyatumye habaho EAC, ariko asanga uko ubumwe bw'Uburayi bwaje bukaba amahirwe ku baturage no ku bihugu biwugize. Imiryango itera leta muri kano karere ikwiye kujya kubigiraho, aka karere kagasobanukirwa uko abantu bishyira hamwe bibyara inyungu kuri buri wese. Narava muri Tanzania ariko mabwire ko Tundu Lissu usanzwe ari vice perezida w'ishyaka Chadema ritavuga n'ubutegetsi muri Tanzania mu ntara Zanzibar yatangaje ko ashaka gusimbura Freeman Mbowe usanzwe ari perezida w'iri shyaka, akaziyamamaza mu matora ya perezida umwaka utaha, agashyira akadomo ku cyo yita igitugu cyashigeshe Tanzania. Kuva Tanzania yabona ubwigenge itegetswe n'ishyaka CCM, kuri ubu butegetsi bufitwe na Madame Samia Suluhu ushinjwa kuba umunyagitugu. Freeman Mbowe amaranye intebe ya Chadema imyaka 20, kandi igihe cyose yagerageje amahirwe ku mwanya wa perezida ntiyabashije gutsinda abakandida ba CCM. Igihagurukije Tundu Lissu nk'uko ikinyamakuru The Chanzo cyabyanditse nuko muri 2021 ubwo Samia yasimburaga Magufuli yasezeranije impinduka mu kibuga cya politiki muri Tanzania, ariko akaba nta kintu na kimwe abamunenga bashima yahinduye. Abatavuga rumwe na leta ya Tanzania basaba ko bahindura ingingo zimwe na zimwe mu itegeko nshinga, hagahinduka komisiyo y'amatora ikigenga n'inzego z'umutekano ntizijandikwe muri politike. Amakuru ava imbere mu ishyaka Chadema avuga ko gushaka intebe ya perezida waryo bikozwe na Tundu Lissu ari ukwatsa umuriro kuri Freeman Mbowe n'abarwanashyaka be, kuko banenga ko bemeye ko Samia Suluhu ajya ku butegetsi mu rupfu rwa Magufuli, ndetse n'uburyo Freeman Mbowe yemeye ko hazaba guverinoma ihuriyeho akemera kandi azi ko bitashoboka. Uku kuba yarabeshywa agasate k'umugati akemera kandi hari uburyo bwo kurya wose ngo biri mu bituma Tundu Lissu amuhagurukiye kuko amushinja gukorana n'ubutegetsi buriho, nubwo Mbowe yabihakanye kenshi cyane. Tundu Lissu kandi avuga ko atumva neza inkomoko y'akavagari k'amafaranga ari mu isanduku y'ishyaka Chadema, agakeka ko CCM rifite ubutegetsi ryaba ryarumvikanye na perezida waryo Mbowe agahabwa amafaranga ngo ntazazamurijwe asaba impinduka, kuko ngo yigeze kubaza ahantu hapfunyuka ibyo bifaranga ariko buri gisubizo. Ikinyamakuru Katiyane cyo muri Kenya giherutse kubaza Tundu Lissu ko batavuga n'umutegetsi bamerewe muri Tanzania, asubiza ko impinduka zishobora kuba ari ubuyobozi buzi icyo bushaka. Abasesengura bumva ko anengaga perezida w'ishyaka Freeman Mbowe ko ari nk'abarenga ikorera mu kwaha kwa perezida Samia Suluhu Hassan. Tanzania irategura amatora ya perezida umwaka utaha, ndetse hari abemeza badashidikanya ko Samia Suluhu azongera gutsinda amatora bagendeye ku byavuye mu matora y'inzego z'ibanze. Tundu Lissu avuga ko ari bamwe mu ishyaka batangiye kumutera ubwoba bamwita umugambanyi, ariko we yavuze ko naramuka atowe azagarura uburyo bwo gushyira amanda utarenze uyoboye ishyaka. Muri Tanzania mu bihe by'amatora bamwe mu banyapolitiki bakomeye bajya bisanga bahinduye amashyaka, bamwe bakajya muri riri ku butegetsi, abandi bakajya mu mato azabemera kuba bakandida perezida bagahatanira intebe y'umukuru w'igihugu.